Pleure, mon frère et sœur, pleure dans les océans. Vous les voyez tous dans les médias. نحن هنا وترون كل يوم الشعب القمري يقتل ويدمر ويغرق في بحور العالم. لماذا يختارون أن يموتوا في البحر بدل ما يكونوا في جزر القمر؟ لأن هذا المجرم يقتل، يسرق، يظلم، يفعل ما لم يفعله فرعون اللعين. ولكن الله سبحانه وتعالى رزقنا الصبر والاستقرار، وندعو الله في هذه السنة الجديدة 2022 أن يوفقنا وأن يهلك هذا الظالم عثمان غزال إن شاء الله تعالى. Hayizo watukufu, ngamdjo nika nipare mwanama Azali, ikayao yende dhwamana wahe ze mikro zinu, ili ile kadari ime izo isa ya mla hatru. Tafadhali, mwanama Azali. Elani. Soba kabisa ndani ya game. Ngamdjiyao ele djimbo la twaifa. Namtebele, concentré, ili yeze, au shukuliani ya mara ya saya. Tafadhali, mwanama mtukufu Muhammad Al Arif Saadi, udje urenge eze mikro zinu. Wa jazakumullahu khairan. Shukran. Allô, allô. Ewa, ewa. Hama nena mnamwona oye hawange ndo na ubadili hambari. Ngaridjo henda na undjia harimwa hadisa ya barnamaji. Hama ya kawaida mwananyasi Azali kwendesa ye barnamaji. Wa iba besha nge wende nasi ngena mna udhuri mtiti. Ngaridjo tsaha mwananyasi Adu ya préparer le djimbo la twaifa. Baada ya pvo rende na kuwa kirasmi ye maandamano ya hatru ya mfumo wa 145 pvatsina uzia. Rangu randiso hudja Place de la République reharaya na wana ne dictature iliyo iho Komori ya trendelewa ne putschiste Azali Assoumani. Apvo ngwe, ngamndawe mwananyasi Adu ya préparer le djimbo la twaifa, baada ya pvo orende na hwandisa e barnamaji kwezi. Isipepeza hadi ukombozi pia. Idaula inenuha. Basi daula enu uyataka ya ukombozi. Arikeni ya baba, ya uweza ya masiwa yetu, masiwa Komoro na mzima, masiwa Komoro na mzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yarendea, Mola Mahaba ya dina dunia, beramu isipepeza. Tangu mwezi 6 ya juillet, edaula inenuha, zisiwa zatru zipangiha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Haringeni ya mahaba, mahaba, ya uweza ya masiwa. Kwazidi! Wana masiwa, siwa Komori masiwa mani, Maore Ndzuwani, Mwali Ngazidja, Azili ya ngasi izo rangu zamani, ima uvi aziza mihono, sinu harimwa mza Tanganyika, walianza hatru, ijitowa fidia, iwaliye mipaka ya Komori. Daima ngasi yarisi wanantsi wa Komori, lazima niteze damu nitsipotele. Ungana ngasi no, si wa Komori ngasi wanane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, ngasi pia ngasi nizo rangu zamani, imalo zikazi za mikono, kabisi hana pia, waume na washe, kabisi hana pia, waume na washe, umaesha ya huzuni, ya harusi wanantsi wa Komori. Kwezi bi! Kwezi bi! Kwezi, djambo djitukufu mahudhuria Place de la République. Kwezi wa Komori hena pvahanu mridungao. Le collectif ya Paris, na ne diaspora iwaniao daula ya haki Komori. Ngarendo na humbushuriani mwaha mwema, mwaha wa khairi, mwaha wa unono, mwaha wa victoire, eka Mnyezi Mngu apvendze contre dictature ho Komori. Wo mwaha wapvira, uka mwaha mdziro harimwa idunia kamili, uka mwaha mdziro harimwa Komori. Ngaromba Mnyezi Mngu wo mwaha wa 2022 uke mwema, uribaliye ya marunda yahe mwana inu, eka Mnyezi Mngu apvendze ha haraka. Apvo ngwendo uomba Mnyezi Mngu, owalio wawade Mnyezi Mngu yawanike unono, owatsahao ndrongoo za heri Mnyezi Mngu yawakusudiye, owarenge ntsi yahatru, Mnyezi Mngu yaware, ye bahari yakare mafumbu, yawahe bahari ye msiru wakare mandradja, ha haraka eka Mnyezi Mngu apvendze. He amani, ho salama, ho uwatwani, he mahaba yahe ntsi yahatru ya Komori riyandzao. Kwezi, ngaridjo enda na uonesa ukaya, karina ulatsa wakati. Ngaridjo enda ubuwa ye mahafali yahatru hama kawaida, ha discours ya Shifarantsa, ikao karina hamba pour la première fois, sha ngadjo hamba kaya ritsungu waleo, isomwa ni mwanamshe wahatru, nane mwanamshe wahatru, Tahamida Hamada Ahmada, ikao yaka pvanu ndaye na sinadi, mwanamshe wahatru Tahamida, kayiri utsangele hunu tribune kwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je commence par vous souhaiter très bonne année 2022, de bonheur et de prospérité. Mes chers camarades de lutte contre la tyrannie aux Comores, mes chers compatriotes, en ce jour qui coïncide au premier dimanche de l'année, nous nous trouvons encore sur cette place de la République pour manifester à l'occasion de la 145e manifestation contre la dictature, la culture de l'inculte et pour le retour à l'état de droit et de la démocratie dans notre cher pays. Je vous souhaite tous les bienvenus. La nation vous remercie et l'histoire de votre pays témoignera de votre persévérance à cette lutte contre la dictature dans votre pays. Merci. Après la mode assise, la mode émergence, il a pensé faire bénéficier un auditoire à sa troisième mode, la mode dialogue, en créant des réunions sous forme de campagne de vaccination. Il est vraiment malin que son neveu, l'actuel DG des hydrocarbures, qui a réussi à s'ériger en Premier ministre pendant qu'il n'était que SG à la présidence. Il est temps de faire grande attention aux promesses dont nous avons l'habitude d'être abreuvés. Non seulement ils ne sont pas stratégiques, mais surtout, ils ne sont pas applicables. Un dialogue est synonyme pour les naïfs de dire ce qui ne marche pas. En réalité, un dialogue politique respecte le cahier de décharge de l'auteur. Or, nous sommes toutes et tous conscients des projets. Ces assises bis sous le nom de dialogue n'est qu'un leurre qui n'a pour objet que de renforcer la dictature, légitimer sa notoriété pourtant illégitime et piéger, détourner l'attention sur la priorité qui est d'échafauder les prémices de la dictature et tout système de répression et de népotisme. Mes chers compatriotes, il ne faut surtout pas s'attendre à un dialogue au sujet des modes de développement du pays, tels que le retour de Galawa, des cinq étages promis à l'hôpital El Maarouf, et qui a perdu déjà quelques étages avant qu'ils soient construits, ou du retour de la justice et des institutions devant garantir et protéger un pays démocratique et un état de droit dans un pays. Pas un dialogue au sujet de Mayotte ou de l'exploitation des richesses sous nos eaux. Il ne faut pas espérer y réfléchir comment payer les dettes de l'État qui se sont multipliées sous son règne et avoisinent les centaines de milliards. Pas de dialogue sur les questions qui risquent de critiquer son système ou de lui faire perdre son pouvoir au profit du pays, tels que comment gagner la confiance des Comoriens, comment reconstruire la cohésion du peuple, comment prospérer les Comores dans la zone. Comment faire retourner l'hôpital El Maarouf aux Comores et la sortir de la Tanzanie ? Comment se fait-il que la France est le seul pays au monde qui ne reconnaît pas les diplômes des sortants des composantes de notre université, telles que de l'école de médecine et de santé publique, école pourtant appuyée et suivie par le projet d'appui au secteur santé aux Comores, financé par la Caisse française de développement ? Pas un dialogue au sujet des voleurs, des violeurs ou des juges et des procureurs qui libèrent les prisonniers et qui vendent les peines. Pas de dialogue au sujet de la libération de la parole chez les journalistes ou de sa bonne prononciation même quand on est président de fait. Chers compatriotes, ne nous trompons pas de dialogue. Le dialogue qui nous intéressait au bord de la détresse où nous nous trouvons serait sur notre existence, notre liberté ou la définition de notre régime gouvernemental. Les Comores est une république ou une monarchie ? Mes chers compatriotes, pendant que notre pays continue son immersion vers le chaos, Assoumani croit encore gagner avec sa carte magique qui consiste à manipuler et corrompre les uns, menacer, traquer ou tuer les autres pendant des périodes qu'il nomme assises, émergence ou dialogue. Aujourd'hui, il s'invite inopportunément dans les mosquées pour s'imposer imam. Aïbou. Espérant créer la zizanie chez les uns, déchirer les familles ou profiter pour que ses milices tuent de sang-froid les populations villageoises. Non content que le poisson n'a pas mordu à Onkazi, il se précipite à Anjouan pour agir lui-même, cette fois-ci en bousculant volontairement des personnalités qu'il a lui-même nommées. Et il voudra que le peuple le respecte. Il respecte ces gens. Ne nous laissons pas impressionner par un dialogue sans souffle qui serait encore une fois responsable d'une situation similaire à l'exposant N vers 2030. Nous les attendons tous, mes chers amis, le grand jour à la croisée de chemin pour leur jeter à l'enfer de leur mesquinerie et les traduire devant l'histoire de ces pays pour que les petits hommes se mesurent à l'unité des grands. Mpaka daula. Nous vaincrons. Amin. Merci beaucoup, notre chercheur Tahmida Ahmada, de cet excellent discours contre le dialogue qui n'en est pas un, mais une mascarade, encore une tromperie contre le peuple comorien. Nous allons suivre ce discours en sa traduction anglaise. D'habitude, nous avons notre frère Abdourahim Bakar qui n'est pas là aujourd'hui, mais heureusement, on a un autre anglophone, c'est le docteur Ben Halidi Halidi, au micro, s'il vous plaît. Merci. Ngazidja ! Ngazidja ! Mpaka nde Ulaya ! Salam alaikum. My dear comrade, in the struggle against the tyranny in the Comoros, my dear compatriots, on this day, which coincides with the first Sunday of the year, we are still here at Place de la République to demonstrate on the occasion of the 145 demonstration against the dictators, the culture of the inculture, and for the return to the rule of law and democracy in our beloved country, the Comoros. I extend my most cordial welcome to all you, my dear compatriots. Today, I am going to talk to you once again about the new Assoumani fashion, shameless compatriot, his style, as we have already said, is to use words that he would have heard from his peers when he manages to pronounce them correctly, believing, like any impostor, to be able to fool the Comorian people, who know him better than he thinks. This kind of schizophrenia often happens to him. When he gives himself hard drugs, he is mafia intention to sell to the nation and its people. After the assise mode, the emergency mode, he thought he could benefit from his third mode, the dialogue mode, by creating meetings in the form of vaccination campaigns. He is really shrewd that his nephews, the current DG of hydrocarbons, who managed to set himself up as the prime minister while he was only secretary general at the presidency. It is time to pay close attention to the promise we are used to being fed. Not only are they not strategic, but more importantly, they are not implementable. My dear compatriots, we should not expect the dialogue about a way to develop the country, such as the return of Galawa, the five floor promise to the El Maarouf Hospital, as which has already lost a few floors before it is built, or the return of justice and institutions that should guarantee and protect a democratic country and the rule of the law in a country. Not a dialogue about Mayotte or the exploitation of resources under the sea. No hope thinking about how to pay the state's debt, which have increased under his regime and returned and ran into hundreds of billions. No dialogue on issues that may criticize his system or cause him to lose power for the benefit of the country, such as how to win the trust of the Comorian people, how to win the confidence of the Comorian, how to rebuild the cohesion of the people, how to prosper the Comoros in its zone? How can we turn El Maarouf Hospital to Comoros and get it out of Tanzania? How come France is the only country in the world that does not recognize the diplomas of the graduates of the components or on universities such as the School of Medicine and Public Health, a school that is supported and monitored by the Comoros Health Sector Support Projects, PASCO, financed by the French Development Fund? Dear compatriots, let's not make a mistake about the dialogue. The dialogue that will interest us at the edge of our distress, we would be about our existence, our freedom, or the definition of the political system. Is Comores a republic or a monarchy? Today, he is unexpectedly inviting himself into mosque to impose himself as an imam, hoping to create conflict about people, to tear family apart, or to take advantage of the fact that his militias are killing village population in cold blood. Not content with the fact that the fish did not take the bait in Mkazi, he is rushing to Anjouan to act himself, this time by voluntarily absenting personality that himself appointed. And he will want the people to respect these people. We are all waiting for them, my dear friends, on the greatest day at the crossroad to throw them to the hell of her pettiness and bring them before this history of his country so that the little men can measure themselves against the unity of mighty. I thank you. Marahaba mendji, Docteur Halidi, ne discours ya Shingereza. Hatru ngudjo haina na urinika mna mufradi yapvo eka nge tayari. Baada yapvo ngamdjo para mwananyasi wa kinije, ikawe ka ndaye na Seban Madi, mwananyasi Abdurahman, président wahe diaspora ya Niger hunu région parisienne. Ngudjo hudja yarinike makalima ya uonesa e situation iliyo Niger na usoutenir ye combat yahatru ya Komori. Tsi hale yapvo mwananyasi Abdurahman va prendre la parole. Fakibi! Assoumani! Mpaka na Ulaya! Nashukuriya ole tengwe kabisa la hudhuriya pvanu Place de la République. Ikawe kaze kamera washindi walifilme. Wanu wanambwa ukaya omaha, wandisano, ukaya wanu wadjuha, wadjushilia ye maandamano ya ho mfumo unu kabisa. Fadili! Assoumani! Papa na Ulaya! Ici, la communauté comorienne de France, de la région parisienne, manifeste tous les dimanches depuis bientôt 3 ans, ici à la place de la République, pour dénoncer la dictature sanguinaire qui sévit actuellement aux Comores. Jusqu'à la chute de la dictature du putschiste Azali Assoumani. Wazidi! Wazidi! Mpaka daula ya Ici, la communauté comorienne de France, de la région parisienne, vient manifester chaque dimanche, ici à Place de la République, pour dénoncer la dictature aux Comores. Une dictature soutenue malheureusement par la France, par Macron. Nous alternons des discours, mais aussi des petits morceaux de musique pour que les gens ne soient pas tristes à la place de la République. Vive les Comores, vive le peuple qui lutte contre la dictature dans leur pays. Vous savez que cette année en France, 2022, est une année électorale. Et toutes les diasporas, surtout les diasporas africaines, doivent se mobiliser pour élire contre Macron, car il soutient la dictature aux Comores. Notre frère, le président Abderrahmane de la diaspora de Niger, ici en région parisienne, prend la parole. Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Azali, Azali. Bonjour à tous. Président Abderrahmane, assaut d'assistants nigériens. On est là pour soutenir les Comores, pour nos frères qui ont donné leur vie pour nous. Pour nos frères prisonniers qui ont donné leur vie pour nous, on va être des pieds pour eux. On va contre la dictateur, contre les gens qui soutiennent la dictateur comme Macron. On va contre les dictateurs comme les gens qui soutiennent les dictateurs là-bas à nos pays, qui fait en sorte que nous, on est là dans des pays pour prendre tout uniquement nos ressources naturelles. On va continuer à lutter contre ce genre de gens-là, ces gens qui sont là tout simplement pour prendre nos ressources naturelles. Comme au Niger, Macron a demandé le soldat rwandais pour qu'il puisse participer au Niger. J'ai dit, Macron, amène les soldats rwandais ici en France, le Niger n'a pas besoin. Tout simplement pour ramasser l'uranium des Nigériens pendant que les Nigériens crèvent de faim. C'est une honte pour Macron. On a vu de quoi il est capable. Mais les élections arrivent. On fait un appel à toute l'union de la diaspora africaine. Ne votez pas à Macron. C'est un dictateur qui est en train d'exploiter les ressources naturelles des Africains. Partout en Afrique, il crée des dictateurs. Au Niger, il a créé un dictateur, un groupe de gens, tout simplement pour ramasser, pour prendre, pour voler l'uranium des Nigériens pendant plus de 50 ans, en train de voler les Nigériens, pendant que les Nigériens dans les hôpitaux, il n'y a pas d'électricité, il n'y a pas de médicaments, il n'y a rien. Aujourd'hui, il veut que les soldats rwandais interviennent au Niger. J'ai dit, les soldats rwandais peuvent venir intervenir ici en France, pas au Niger. Les Nigériens vont prendre le soin de leur pays. Vous pensez qu'en mettant des marionnettes, vous avez droit à nos ressources. Non, aujourd'hui, on est de pied. C'est pas dans les années 50, vous avez fait ce que vous voulez. Mais aujourd'hui, la jeunesse est de pied, on n'est pas tout seul. Dans le monde entier, nous écoute. Azali, je vous remercie. Bravo, merci beaucoup, Président Abderrahmane. Kwezi, hama nene mnamdjuwao, ye bwana inu riyandisa, rangu le 24 mars 2019, hata djeli hondra leo. Eka, kwazidi hama sha pvanu hata mars prochain ngadjofanya. maha miraru yatimu. Kabla ya hende yale barnamaji, ngareshelezao ukaya omfumo rakanu wo risomo nusu yahe ma prisonniers, haswa nde ma prisonniers wahe lesiwa la Ndzuwani. Rikandza rumweshelezeni ukaya ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassan alias Ago haretewa kado ya saya na yotsi handani, haretewa le 6 janvier 2021. Yaho le 6 janvier 2022, raikabili yone yaho wadjao, ngaridjofanya mwaha wa kamili rangu ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassan yaretewa. Apvo ngwe, namke tayari mdje mdunge ze média mbali na mbali, haukaya karina wahiri mure autorisation ya ufanya maandamano à son honneur, sha ngaridjo usana rikana mipango mbali na mbali ya ushawishi ukaya ye ma prisonniers ngwadhulumishihao, haswa nde mwananyasi Abdallah Abdou Hassan ikao hafungwa, bahari hakana fikira ya ukaya ngwandzo nde yafanye maandamano, kata kadjawahiya yafanya. Apvo ngwe, rikahandza reshelezeze ukaya ye ma prisonniers walio harimwa entsi yahatru, karidja wadiwaza, na karina wadiwaza, na ngaridjo omba Mnyezi Mngu, insha Allahu, ike unu ndo mwaha wa mwiso na gozibi, harimwa yezi inu, rihundrana na daula ya haki, wananyasi wale wa ma prison, warohe haraka, insha Allah. Kwezi ngaridjo hendelea ne barnamaji yahatru, ngaridjo para ye mwananyasi Yunus Hassan ikao ngamumdjuwao, yadje yarionese ye namna ikao ngebidi ye mbwana inu ricontinuer, yaani de mobilisation. Gozibi! Gozibi! Mpaka daula ya! Kwezi watukufu ikao ndo mwashinda mwaone bahati mwatsengelea pvanu. Comme ça, usamaha, moi, je demande des excuses pour nos amis africains qui sont là, qui vont pas très bien comprendre le comorien, mais ils le comprendront un jour, Inch'Allah, quand Gozibi va tomber à terre. Donc, watukufu wa Komori ikao ndo mlio pvanu, na nanyi watukufu wa Komori ikao nganyu harimwa ye mabara yontsi pia, usiku wa leo inu, ngarimbushiriyaoni mwaha mwema wa hairi. Mnyezi Mngu ngudjo ridjaaliya, ikao mwaha ikao ndo rawiyela unu, nguwo mwafaka nasi, ba Gozibi ngudjo lala pvontsi, ndaye ne arhami yahahe, nano wandru ikao ndo wamzingiza. Watukufu, tsinikiwa ye hutuba yahusu omshawishi owa Komori, hopara owa Komori, wontsi pia wake makini, ze roho zike makini, rihime nkonyo mwidja, ili ridjuse hamwidja, ritowe Azali Assoumani oharimwa le daho lahatru liparwao Beit Salam. Kwezi ngaridjuwao ezitumbi ikao ndo Assoumani Azali yazifanyao. Apvo kaitsina maana hula mwonesani ha windji ya ukanga mdjozeshiyo. Sha ndo mwambiyani ye mifano yahe izo ikao ndizo yafanyao, ili mke hashiri mdjuwe ukaya Azali Assoumani katsumtsashiyani heri nyi wa Komori, sha kinyume ngumtsashiyoni shari. Ritsidiwaze kwezi watukufu wa Komori, ukaya rangu le 24 mars, sisi wandru ikao ndo rikozao hakuu, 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 ikao ngarienshio pvondze, rimkaza shani. Hasibabu ya ukaya shani eni pvanu shasiha, bahi remiri, rezinyama, ro wanadamu wontsi pia, zohenda, zoulawa. Yo nde mana ikao, hata le 24 mars hata ridje rwaswili wakati ndo rilo nuwo unu, apvo shani isho toujours ngisho yapvo. Pvabakisha mbapvi za masanda titi, hotsense mha zike hama dzaha. Apvo ngarimparao ni kwezi tu watukufu wa Komori. Rimwambiyeni hukaya, uliho ndo mdjuho, haina usiku wa Azali Assoumani, na haina ezitumbi zahahe, wapviro wandjiyao harimwa ye midji, makhsus nde midji pvandza mwana, mfano ndo mdjini Mkazi, mfano ndo mdjini Uziwani. Iyo alama ya ukaya ngutsaho ye midji mihuu yahe Komori ya irende daka ndaka. Apvo ngarimwambiyao ni kwezi watukufu wa Komori, ukaya ezadjihiri Uziwani o usiku wa juzi, bahi haina mwendza haya, bahi ye ulaza shahitwa ya ubwandaya, hata pvanu haheza shahitwa, hakaka pvenu hapvo tsena. Haukaya eza hundrwa wazee wahatru, Warengwa ni Azali Assoumani. Yawabayi, yawanika wana pvalupu watiti, ili wauze sharafa shahao, bahi yo aibu nkuu, ikao haina mwandza haya, bahi yo tsaha pvanu hatawa. Iyo nde mana, ngarimwambiao ni kwezi watukufu wa Komori, ukaya, pvala haka handza yandiso tsenga hula. Sha ngeno pvanu ikao ndo yafaliki. Sha kano pvo waswili. Ngarimshiweshelezaoni wa Komori. Ukaya wananyasi, wanduzatru, mdji mtukufu wa Uziwani. Ikao ngamdjodjoza manono ndo. Ukaya fundi yanisoma harimwa école primaire. Yau apvuha harimwa wo mdji wa Uziwani. Apvo ngamdjodjo nizambe. Nambe hukaya kwezi, eza djihiri Uziwani, zitsidjihiri mdji wa sa tsena. Haukaya, owakomori wamba ukaya, ye mndru yadjari uwa, wo tsi mndru wo ritsengela karibu, yado ritsesa. Sha uwo mndru ya lazimu ya bwana yeri do mtsaha, eni pvanu ridjo humparisa, rimpweshe hitswa. Izo tsi nde zadjihiri harimwa wo mdji mtukufu wa Uziwani, ikao fundi wangu Ali Haliba, nde yanisoma rangu école primaire. Apvo kwezi watukufu, tsikandza nambe dje kwezi watukufu. Tsikandza nimwambieni ukaya, owanduzatru, wazee wahatru, nane mabani hatru, wakao wontsi pia ngwao. Waho mdji wa Uziwani, karidjadjuwa ukaya, Azali ngono yauwe mwana hawo, mwana hatru wahe Komori, halafu wampare, wadje wado mrema koti na bora. Izo kazidjaparo fanyiha harimwa ulemengu kamili. Sha zidjihiri harimwa wo mdji wa Uziwani. Apvo katsu aibu hakuu, hakuu, hakuu. Haukaya ngo una mna mwana atsuwo parwa Junaidi. Eka ntsuweshela nayi kwezi watukufu. Ikao hanikiwa imahakama ya Komori. Uwo nde yasubuti. Apvo yatsahao omshahara wahahe, ukaye hata ni wakati kozi pia djo hufa, yaenda yasubia, owanduzatru wa Uziwani, yawambia ukaya, namdje ba raisi ngudjo yafanye sensibilisation, ani ngudjo yapare wa Uziwani, wadje wafanye indru shambwao matranto. Bahi etaratibu yafanya kwezi, hafanya ukaya eka tsipara Azali hadja mdji hunu, ili djiasa yambie wa Uziwani, wadje wafanye matranto, bahi yapvo nge lazimu nundre taratibu nifanye, owa Uziwani watsudjuwe shipvi hao Azali harimwa mdji hunu. Hafanya. Hende hambie wa Uziwani. Bahi yo wa Uziwani ye nusu yahao. Hata pvo magharibi yahe yahowa. Pvo magharibi yahe yahowa. Wene wa Uziwani, wabaliwa ni Junaidi. Hende hawambio ka pvanu prezida, ola prezida wahao parwa Kozibi, kudjoka hudja maudu, hadja hashirishe, owa Uziwani, wadje watsante. Sha ho mwisoni, apvo kadja wambie za kweli, hauka ho mwisoni, hadjuwa uka wa Uziwani, wa mdji wa kamba shujaa. Kwana wayi wadjihudumu, wadje walahiki Azali, hama nde heli ya ladhimu, wamlahiki. Wabakisha hata umagharibi, ndapvo yakawambio kaya, Azali ngudjo maudu. Ewa Uziwani wafanya, kwadja undra za ufanya, eka tsi ndo tso kaya, nge ladhimu wo, rihime, ridjerenge Azali. Sha izo kazirendwa kwezi watukufu wa Uziwani. Haukaya, wandru kwado fariye adui wahao. Hakika. Wandru kwado fariye yadja wabohe. Yadja yawadhulumu. Yawarora hitswa. Ye mwana hao. Ye tarahi yahao. Sha wazifanya. Apvo ngarimwambiao ninyi wazee wa Uziwani. Na nanyi mashababi wa Uziwani. Mnale shetwani. Rangu ndapvaha yinu. Mtsahe samaha. Hosoni mwa Wakomori. Mumwambie kabla karidjadjweza kaudja zirihundre. Baika kamdjazifanya, apvo Wakomori, wambani uso wadjo ukanyi maadui, haukanyi kamwandza owana mwawazaya. Iyo nde mana kwezi watukufu wa Komori, rimwambiyaoni ukaya eza djihiri, zitsidjihiri tsena, hauka hatwali, namna ya ukaya ngudjo renga entsi ya Komori, no wana wa Komori, yawangamize wontsi piya. Haizo, eka tsivumbuwa ye bwana waloparwa Junaid, en fait, waloparwa Junaid. Uwo, mengoni mwa wakausaidiya Faisal yarala hitswa. Hauka eka tsi ndaye, bahi kangedjo subuti ya bale Azali, wenda uziwani. Sha, nge yawo, wende, nde mndru ikao, nde udhwamana wahe mahakama. Awo, kwezi watukufu, eka hakika katsi mengoni mwa wakautsaha Faisal no wananya warala hitswa. Bahi pvo yawasuli yapvo, ika uladhimu yadjuse dossier ya Faisal mahakama yafanyishihe, hau haraka, hau haraka, emwendza haki yahundre. Sha, ngaridjuwao ka Junaidi, Junaidi, woyi mndru tsi hindru mengoni mwa wandru watso hindru. Hauka Junaidi na Faisal, uwo Faisal, uwo nde cousin wa Junaidi. Nanyi ngamwonao ze twabiya eka undru zo yazifanya, haka handza yadjaonese wa Komori ukaya, kapvatsi mwananya mndru esafara leo yinu, kapvatsi mwandzani wa mndru, kapvatsi mkarimu mwa mndru, sha haina mndru ika ngudjo enda kinyume na Azali Assoumani, lazima yalale dongo. Epvo nge kwezi watukufu, ngariomba upvatsike wasaya Ahamadu wo, udjofanya izo Junaidi yafanya, hauka ngarimweshelezao ukaya, woyi cousin direct wa Faisal Junaidi, iye yarenga Azali, wende uziwani. Karidjakeza yapvo kwezi watukufu, hauka pvanu ngarimwambiyaoni ukaya, namlaani ye mwanadamu woyi. Nyi wa Komori. Namumlaani, na tsena namumlaani. Mbe uso ye kibula. Ba ye kibula, tsi ndo usoni mwa Azali. Sha ye kibula, nde daula ya haki. Rimwambiyeni ukaya, owaduzachu waho mdji wa Mkazi, karina uzirantsi. Haukaya, wa Komori, kapvana mndru wandzo mndru, raha na udjandza. No mapangi ya wanazi, wanadamu, waeshiyo harimwa mdji wa Mkazi, wasubuti wamba ukaya, ngaritsaho wawo, ye mndru ahitswa criminel, mwidzi wa umwe Komori, raha ne mwana ika udo razaya. Iyo nde mana rimwambiyaoni wadjau nyi wandru wa Mkazi, ukaya namlale shetwani. Mkazi ikao ibaliwa ni bwana Tsoyu Poro Jamali. Hayi, yaliyo. Daniel, samahani kwezi watukufu. Hayizo, e hutuba iyo, nane hadisi yaho mdji wa Mkazi, ngamdjo ukatsira udjo uyamba raha ne Mkazi. Iyo nde mana ikao, tsina hwendelea hule haku haku. Sha ngamdjo mparani nyi wa Komori, mke tayari, ridjuhe, rieme, rambe ukaya, Azali, we tsi raisi wahe Komori, nawe, roha, wende zaho, wende watsahe le panga lahaho, eka ulihundru, beni pvanu ridjo huparisa, ngaridjo hutondowa tondowa, hama nde heli watondowa wananyasi, wasao wadja prison, wasao wapveha mahala ikao, kapvatsi utwabili. Yo, apvo ndo pvahanu kwezi watukufu, ngamdjo nisamihi, nikaza wa hutuba hangu, ngaridjo wonana usiku wa saa tsena, inshallah. Marahaba mendji mwananyasi, marahaba. Kwani sasi wanu! Kwaka na ulaya! Kasina masasi muhimu, Masikio wa wasaya, bo waleshaya, kweli wanu wa baba. Ramba kana urudi Place de la République, mpaka kwa zidi hadi mosi. Sasi, diaspora, ya mapinduzi ya Mwenyezi Mungu. Ewana inu, kaitoka njia nziro. Kana kaendo kaende. Kana Karina ulemewa. Kana dictature, sisi himotsi. Etsengo ngilo djindji kabisa kama kawaida. Wakimaliza malia kamalia. Wa muhimu za Place de la République. Wala, hata uingia kabisa bila kwa hiyo hata baba. Kama djini wao. Ena kwa kama djini wao. Ye bwana, ya bwana ya haki. Nashukuru wote na pia kwa jamani. Marahaba, marahaba. Mpaka daula ya haki, mpaka daula ya haki. Atu, ngami nene banwani. Kabla ya udjana na upara ya mtukufu ikao ngudjo dja towe discours pvanu, ngarisheleza na ukaya, si uka pvanu, ngasina wandru wendji wahe daula ya haki, sha ngamonao mwanamshe watru Radhwiya katsi pvanu, ha ukaya ngena udhuri, sha lazima rizesheleze, hauka nde mndru ndingo ribela le dalao, la wana na wada unu, mwengoni mwa ze hazi za saya kutsanganyiha nde inu wananya pvanu, wanashe hatru pvanu, warifanyiliyazo. Ngamparo wanashe hatru wahe collectif ya Paris wadje pvanu kwezi. Ngamparo wanashe hatru wahe collectif ya Paris, walio Place de la République, wani washili pvanu kwezi. Haukaya zitsona ushahidi kazambiha. Wanashe hatru wahe collectif ya Paris. Wanashe hatru mlio pvanu Place de la République, ngamumparoni pvanu kwezi. Namdje muhime, haukaya zitsona ushahidi kazambiha. Ngamtowao za nvu, ngamtowao ye mali, ngamtowao wakati wahanyu, ili msaidiye ye bwana inu. Ngamparo mze wahatru, mze wahatru, Sheha yariwasili pvanu kwezi. Haukaya, wanashe hatru, namtsagelea hunu, namtsagelea hunu pia. No ukaya, ngamdjonika mze wahatru Sheha, yatowe message wanashe hatru wahe collectif ya Paris, ha ujimlifu wahao, wandzo waipvehe kwezi, wawakili mze wahatru Sheha, yadje yatowe. Kwezi watukufu, waheshimiwa, Wakomori mridunga wapvaha, nanyi mdjoka urudinge makati ridjao. Ndo ukaya ngarishukuru Mwenyezi Mungu no mtrume wahahe, neze djitihadi ikao ndo zifanyishihao, randzi emakati ya hale hata udja pvaha, hauka Appel de Paris, wodja mnazi wokana walatsa okwezi, reze ntsahi re mdunga, re djau, Appel de Paris wotsopvirilia. Apvo ngeye, karitsofanya fwaliki za hukaya ngarandzo mbaba Lukumani yase pvontsi. Sha ya haina namna ikao mdru isilamu ya udja usaidia he namna yandzao pvatsina munkar. Apvo nge ngarishukurao wanashe wahatru, wadzadze wahatru, heza djitihadi ikao pvaka corona, wapvitse Ndzuwani, wapvitse Mwali, wapvitse Ngazidja, he misaada pvandru wa mwana wa isaidia. Usiku wa leo, rihundrana ne furaha ya hukaya wadjusa ngao kuu halisi halisi, na ndeza rihundra ne mwana hatru, El Arifu ho mdjini Ikoni, harumwa ebambao, wadzadze wahatru ziwarende shiba, kwadjaka usiuha, kwadjaka ulala, odjumwa tsofikiria El Arifu. Apvo ngo usiku wa leo, wabalia mtsango pvandru wa mwana ikao kona ushindo uredjeza El Arifu, emisumari yaremwayo pia. Wa imma wakandza wambie famiyi ya El Arifu no mdjini Ikoni ukaya, El Arifu nde yaremwa se Appel de Paris, wo ndo wakozao. Apvo ngeye, wanipara pvanu wanika pvwalupu ikao, ndjadjo towa pvwalupu nkuu ye namna inu yeka katsina mapesa mendji. Apvo ngeye, pvale mafundi, fundi pvari wo ndo rambo kari swadaka mhono unu unu tsiwone zila ndrabo. Ndizo wanunia, rinunio ka shindru shinu, na shiwaswilia El Arifu, insha Allah Taala, na owadzadze wanu ngwambao kaya kwadjaziya ze djitihadi zo saidia heni mwana mshikomori ulo harumwa tabu. Wa imma yatsinikwao randzi djana, nike dhwamana, Mwikoni, sha tsi wambio ka, ngamdjo henda pvo nyontsi pia nyi wandru mwatowe fedha iyo, e dunia kamili wamwoneni, nipare fundi Faharidini, ndje nimwambieni ukaya, owadzadze wahe Appel de Paris, Mnyezi Mungu nedjeleze appel ezindrwadjine, warenge mfano, inde référence, wandru wa ukandziani, nyi appel nyindrwadjine, inde référence bo Badrudini, ka, zinde ze ndrongoo rizihutadjiyao, udzima ye namna inu. Sha tsi ndo tsokaya, ola pvure hula, ola sise hula, haukaya pvayinu edjazini, rola no wenyiyo, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marhaba, marhaba. Mwananya hatru, mwananya hatru, s'il te plaît. Mwananya hatru, mwananya hatru, mwananya hatru, s'il te plaît. Wakomori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo nisamihi hauka ntsina mazoea, na pvo tsuka kartsari mambwana ndzima. Sha ntsina mazoea urenga mrongoo harumwa ye Place République, sha ngami pvanu he roho dami nanyi. Sha holiho nde letsozi ikao, owandru ikao ndo wanao ye mbwana ya ukombowa yentsi yahatru, ngasina zaidi ya maha miraru. Holiho nde leshishiyo, mdzadze mwinyi uzaya, mdzadze mfa Ikozani, mdzadze mfu Baruku, laishiya ye mwana hawo, mwananyasi, El Arif wa Isiaka Saidi, yalira, haushemeza, nana letsozi, hauka wangazidja wamba ukana ya roha tsozi, woka djasa zaidi. Kapvatsi budi, kapvatsi namna indrwadjina, itsondo tsoka, hele dzina lahe mwananyasi, hele dzina lahe mwana hanyu, El Arifu wa Isiaka Saidi. Karitsumbe sha marahaba, hauka izo mwafanya, zinu mdjifanyiliya. Izo mwafanya, wende mwana hanyu. Sha Mnyezi Mungu harambia ukana وإن شكرتم لأزيدنكم. Ya wende mana ikao, ngarishukuriyao. Zitike za mwando mwiso, harimwa omdjushuliano. Hele dzina lahe mashababi wa Ikoni, watambihao, neza hundro wananyasi. Hele dzina lahe mashababi wahe Komori, watambihao, no udhulumifu ulo harumwa entsi yahatru. Hele dzina lahe famiyi yahe Larifu ikao ndo watambihao neza hondre mwana hawo. Ngarenge shabaha shinu rimshukuriyeni ho msaada ikao ndo mwaufanya, na umba Mnyezi Mungu ike amana iyo iwaswili mwananyasi Larifu, imbe unono, imwaswilishe, ridje rike ndasi naye rizambe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji bo Badrudini. Kwezi, kartsulatsa wakati atu raha utsitsie mna djingeli yapvo. Rihana habitude ya Place de la République ukaya, eka ridjiliwa ni mwananyasi ulo harumwa ye bwana inu, sha eka ishi le bavu la Paris, si umkaribisa pvanu, hadja harenge mrongoo. Apvo ngwe, ngasina utukufu ulahiki mwananyasi Said Mohamed Said Athman, ikao ye uka le bavu la Bordeaux, harifanyia hishima yadje Place de la République, kayiri yadje yatowe témoignage, ba inu tarehi, wandru wadjo ukaya, ngasi pvanu, raula Paris, ratsi Paris. Karibu mwananyasi Said Mohamed. Ngwazi mbi! Ngwazi mbi! Naam, assalamu alaikum. Ngam bushiriyoni hanyu wontsi mwaha mwema no waridungao, ene wa Komori ni mahala waliyo, na no walo pvontsi dju. Ntsi kado handani nidjao pvanu République, tsihomo hudja izo kweli, sha ngamdjo kaya, hama ndeheli mwanama Larifu hazamba pvanu mi ukantsi en province, Bordeaux. Iho nde mahala pvwalo ikao wo mongoni mwa wandru wawanao ze mbwana zinu, e mwanama Kais, Swalihi Kais, ikao wo rika pvwadzima harumwa ze mbwana zahe ze élections présidentielles en 2016. Tsidja pvanu ni témoigner kweli, nimshukuriyeni, ukaya nionese wa Komori tsena, waridunga ukaya, indrongoo nkuu, inu maha miraru, rangu le 24 mars 2019, wa Komori, walo harumwa entsi ya Farantsa, sha tsi Farantsa bahi, na en Afrique, Sénégal, Égypte, na ntsi za saya, sha mambo za hunu, zahe diaspora, waonesa exemple nkuu, harumwa entsi yahatru, sha mfikiri uka hata harumwa Afrique. Na pvwake mvua, na pvwake neige, ngamwona ukaya wa Komori ngwao pvanu. Unu mfano, nitsila wa uzamba harumwa eze direct zahangu, za ukaya kapvatsi mndru udjo komboa entsi yahatru tsi wa Komori. Nge lazimu wa Komori walo pvontsi dju waelewe essence yahe mbwana inu. E mbwana inu, ngaridjuwa ukaya, e daula ya haki, mouvement daula ya haki, ngedjo djuwa utsanganya janibu zindji, inu yaho maranya wa Komori hawontsi. E mbwana yo ndzima. Ukaya, e sharia mshindzi, shirarilwa, shiro pvontsi, shirelwa shifu. Le 24 mars 2019, pvwadjiri ni uzamba, hindru shambwao, coup d'État électoral, coup d'État institutionnel, coup d'État militaire, hauka emajeshi wakaushangiriya wa sécuriser owidzi. Wakomori wapvoheze haki zahao. Ngariona ukaya rangu yapvo, pvwandjiya dictature pvontsi dju, madhwamana wendji ngamwaonao, na maraya wahenda, roho zahao zende, ngapvo madhwamana ikao wafungwa, wafungwa ha mbwana za kisiasa, kwatsina warenda, sha igozi sha nvu ndesha djiri harumwa entsi yahatru. Apvo nge, ngamombo Mngu ko mwaha wa 2022, ndo mwaha udjoka utsongeza entsi, inshallah taala, ihundre unafasiya, eze haki zaho Wakomori wazihundre, e daula ya haki riwaniyao ikaye, karina udjo uredjeziwa harumwa wakati, harumwa Afrique kamili, pvwaka hindru shambwao parti unique. Karina udjo uredjeziwa yapvo. Pvwandjiya mva wa démocratie harumwa Afrique, rangu eze années 90, karina udjo urendwa watwana bo Wakomori, ntsikubali mrendwa watwana, hauka zinu ndezadjiri, mrendwa watwana. E daula yahatru irendeha, hama nde Camorra, e mafia ya Italie na ntsi za saya. Ngamwishao uka ezadjiri, 40 kilos za lingots d'or zarengwa. 49 kilos zarendwa. harumwa magui za madhwamana wahe daula. Yo aibu nkuu. Zinu kazina humkinishiha. Mi tsila uzamba ka wakati, e mbwana inu ngedjo utsanganya ze janibu pia no Wakomori pia. Wakati wa utsaguzi zo mbali, mkinishiha, eni wandru wende harumwa ze mbwana za siasa zahao, hau urongozi wa Komori, sha uwo wakati wa utsaguzi. Sha pvanu rilio, ilazimu heni mwana Mkomori yadjuse she hitswa, hauvikishe daula yahatru, heze dhuluma nkuu zidjiriyo, ikao mdjo hautimizi pvanu, ngamzidjuao pia, harumwa histoire yahe Afrika kamili, kapvadja paroka mdru dhwamana wa daula, ani nde mhuu wahe daula, wafanywa voti, yende yahimilia e peuple yahe, le tengwe lahe, le tengwe yahimamba ukaya eze voti zihibwa, eni mdru akandza ahibe ze voti, mi nde nazihundra. Hata madictateur wahuu, Mobutu no wananya, kapvatsi mdru aparo kubali uka ahibi voti zidjiri harumwa ntsi yahatru. Karadjwa mbo kaya zindrongo zinu ribaye matso, rifanya maka zidjadjiri. Ne yazifanya waye hakubali uka hazifanya hazirende. Ngamdjo kaza pvanu nambe ukaya Wakomori waelewe ukaya entsi yahatru izo riyombao ndo ukaya wana wa Komori walo pvondze inu maha na maha, waenshio harumwa entsi, wafanya ze jitihadi zahao, pia husaidia ze famiyi zahao ne midji yahao. Ani nde action he diaspora, ikao mi uzamba, inu irendeha assistana harumwa pvontsi dju. Ngaromba Mungu ukaya, e daula yahatru, ike ze daula zipvongao, zendelea usoni, ili hindri, ili wana wahe Komori walo pvondze, washinde wangaliye ze famiyi zahao, mahala waliyo waenshio, sha watsike ne pvwa inu, itsoka daima, ya ukaya pvwatsina diaspora, kodjo renfie pvontsi dju na pvo ngasina daula, amkazo pvanu, na womba Mungu, ike e mbwana inu iwaswili, Mungu yarisaidie, inshallah taala, na Marahaba mendji, mwananyasi Mohamed Asmail. Marahaba, marahaba. Naribakisha discours ndzima ikao ngamdjahishiya jawabu lahe actualité yahe zadjiri ho Komori kwezi. Abo wala ristahamiliye. Kwazini! Azali! Mpaka daula! Marahaba, kwa kitukufu, mahudhuri ya Place de la République. Nashukuriao hamna ya hakika. Mtawezi kabisa. Na mabaridi mtsorema. Kamremesha matsoza hanyu. Yeze. Matsoza hanyu ili mdje Place de la République. Marahaba, marahaba. Marahaba, kana usiya shukuriya ze média ikao. Usiya za jitihadi zahao. Ili, wayenge mapicha wayasambaze. Waya, ya diaspora. Kwadjalemewa na kwadjalemewa. Marahaba, mwananyasi la mashenga ya ihezi zale tsimbo ilo. Ikao ya ukabali baina sihe na kumidi. Ekaka kiharima ya shibarua. Haya hanina bare. Shukura tihaba oye, kabili wachwai. Hakuna ezi ilo harumwa umizi. Kolo wana muhasini, lezi mze mishahara, etarehi ndo hakimu, ngedjo humuhukumu. Wakomori narihime, risihama barani riwanie daula ya haki. Bayo nde faida ya hayi, nde faida ya wana hatru. Marahaba, marahaba. Tsi nde raisi oye, tsi nde mawakala, tsi nde mawaziri oye, wontsi washiwala. Mwenyezi ya malali, lalo wali bila hashari, beba kula lingana na nyelele kungula la aswiri. Marahaba, marahaba, marahaba. Marahaba mwananyasi na mashenga. Marahaba mwananyasi Atu. Marahaba mwananyasi Adjeri. Uhusu nde logistique rifanyiliyao Place de la République. Ili wanu wadunge hausena e madamano ya hatru. Kwezi tsamba djitukufu, ngaridjudunga e discours ya utimizi e madamano. Na radje ma place ni rihime. Hama nde namna radunga ufumo wa pvira, wa mdji wa Mkazi, wa raho riho Ngazidja. Sha riono, ngapvo wandru wa mdjini iho, warengeza mikiro, wamba zo ndrongoo za shikabili zamba. Ngasina mwananyasi, ikao ya udja pvanu République, kadja paro tsaha ya rongowe, sha hapvuha wo mdji mtukufu wa Mkazi, hamba ntsina mdjo udubuliya, ye mabani hangu wa Mkazi, warongowe, warongowe namna warongowa, niketsi djana wadjibu. Mwananyasi, Isa Mvulana, tsengelea, hunu, udja udjibu, ye makalima mayi wananyuho, wa mdji wa Mkazi, wayatekeleza. Tafadhwali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi maislamu matukufu, ikao haina mfumbili sudja pvanu, ridja ridjiza ye duniya kamili, eze ndrongoo ikao nde zidjiriyo harumwa entsi yahatru. Ende se sudja pvanu haina usiku, leo ndo Mnyezi Mungu yarinika ye furswa, rirenge ze mikro zinu. Tsiya pvanu ha nukutwa mbili, ye nukutwa ya handani, ndo ulansiza ye majournaliste wa Komori, hususwani ndo waenshio ndani, wazingare ze dhwamana zahao heli za ladhimu, hauka journaliste woyi mlezi mhuu wa harumwa ntsi. Journaliste woyi ye hama nde mbaba hau nde mdzadze uzaya mwana. Eka journaliste kasu zingara ze dhwamana zahe heli ya ladhimu, ngebidiyo yazingare ze dhwamana ikao nde heli yazirenga. Hauka, ye majournaliste wa Komori, wo windji, yinu midzo ikao wadjiriha sha kwadjarihwa. Apvo nge haina mndru yadjiriha mzo woko kadjarihwa, na ke dhwamana nizo yadjoka hamba. Hau yake dhwamana no wandru woko, nde yadjoka uwarongoza. Majournaliste, eka mparwa kedjambwa mtsende, iho mdjo uparwa. Sha ngebidiyo mbimise o wandru ikao ndo wamparaoni. Randzi pvo fodju la kola mndru honda pvo itswa dju. Muwadjuwe ze swifa zahao. Muwadjuwe mwendo wahao. Muwadjuwe ze twabiya zahao. Muwadjuwe iho wapvuha. Apvaraha mwedjaka mwandisa huwa demande ze ndrongoo ikao ndo wamsahani. Hauka, eka kamdja uzise namna iyo, yapvo ngamdjo utiya balbala, ngamdjo utiya nkodo harumwa ye ntsi yahatru. Ne izo tsi ndizo ritsahao. Ngarandzao maendeleo, ngarandzao ye ntsi yende usoni. Apvo nge tsikandza nilase message iyo fungwa ema journaliste. Ntsitsodo dunga wana ndrongoo watiti wa kimawoshoni. Mtunde esha mparani, mtundo wa mparani, eza tsongeza wa mparaoni. Apvo nge, iyo nde message nakahandza nilance ufungwe ma journaliste wa Komori. E message ya pvili, ngapvo wanazidjana ikao waheya harumwa ze réseaux sociaux, wamba ikao mirongozi wako itukiza wo ulemengu, utukiza ye masiwa, itukuze ye mabavu na ne midji. Nendo wanazidjana waili ikao waheya, wapvuha harumwa mdji wa Nkazi, wakahamba izo wakaudjibiwa, wakahamba ndrongoo pvoko kazidjalingana, kazidjalingana ne mndru pvoko hakaambilwa zo. Halafu ngarandzo nambe, ya ukana wala tsi mashababi wa mdji wa Nkazi. Haukana, haina mndru uheyo, haheya harumwa ze mimbari, hadohuze midji ikao ndiho rapvuha, nge bidiyo ye midji irenge ze dhwamana zahao. Hauka ngapvo wandru wasungo uheya, wambe ukana si mashababi, nwao raha kwatsi mashababi. Raha kwatsi mashababi, bahi wadje wambe hao ngwarumilwao, ngwarongoleyao midji. Apvo nge, wanazidjana wao wakaurongowa, wakahamba izo wakaudjibiwa wambie waziri wahatru, Yusuf Mohamed Bwana. Ze ndrongoo ikao ndo wazamba zila, tsi swifa za Yusuf Mohamed Bwana. Haukana, wamba mirongozi pvokoyo, kadjaka udungana na so hata. Na yapvo, wakaudjinika eka ngwana maarifa, wakaudjinika ukao, eka wakandza wadjibu hau wasise, wadjoka wadjiri nkodo harumwa mdji wa Nkazi. Nde kinyume. Owatsuheya wadjibu wandru wakao, kwadjaka handza nkodo harumwa mdji wa Nkazi, hau wandru woko wakana maarifa. Sha nyi mwaheya pvala mwakamba zila, raha kamtsina maarifa. Haukana zila tsi ndrongoo zahambwa, tsi ndrongoo zabidi muheya harumwa réseaux sociaux, mpare ma journaliste, mdje mwambe mirongozi hama nda ila. Apvo nge, ze swifa ikao wakauzamba pvala, zila tsi swifa woko zilingana na waziri Yusuf Mohamed Bwana. Ngwapvia zao ya ukana Athumani Azali, wola, wandru wa mdji wao, wola, Nkazi ye 100%, na pvanu ye mana wandru wala ikao, wapvenuha, ngwaremao hitswa, à cause ya Yusuf Mohamed Bwana. Hauka Yusuf Mohamed Bwana, yende mndru yatsenga Nkazi, yende mndru yakaupvenuwa siasa Nkazi, yende mndru yakaupvenuwe mndru wola Nkazi. Sha hadja hahundru kana ze twabia kazitsulingana ne Komori. Yusuf Mohamed Bwana hatsindzia. Apvo nge, eka ngao wamba ukana wahundru hiri, sha he mwanama Daniel Zuki wangu, isho shikahudja, shakadja kahudja, shinikiwa wanu madjaleo, shila shikahudja shilipve wa Nkazi, haukana wafanyilia Athumani Azali ndrongoo kadjashinda yalipve wa Nkazi. Hau hakahudja yalipve Yusuf Mohamed Bwana, hauka yende yambenu wa Nkazi, yende yakahum mwanesa ze ndzia za Nkazi. Apvo nge, mtsidje leo, mdo hamba ukana leo nganyahiri, ba isho shikaudja shilipvwa Yusuf Mohamed Bwana, hauka yeye, yende yatsenga, pvanyu mwadja mbirao, mdjinikao furswa ya ukana nganyina Daniel, nganyina Daniel. Apvo nge, tsikahandza nilance message iyo, ya ukana ze ndrongoo ikao zambwa, zila kayidjadjibia omdji wa Nkazi kamili. Yapvo kayidjadjo kiri, ukana ukazi ngiyo 100%, ofungwa Yusuf Mohamed Bwana. Ngapvo pvoko wadungu Athumani Azali. Yapvo, eka waheya, wamba djau, yapvo tsi ukaya nkazi ilala isiuha we nkazi yetsu ya Yusuf Mohamed Bwana. Apvo nge, ika udja rambe pvanu, ya uka ze ndrongoo zipvire semaine yapvira, sha apvo zapvira tsi uka kazina unda mndru yarongowa. Rikandza rambe ukana, juzi, wo mdji wa Nkazi, wa uno, wadjundjiliana harumwa ye foyer ya Nkazi, wapara ma journaliste, wadja yapvo wakahamba heli ze ndrongoo ikao nde zadjiri. Ngapvo ma journaliste wakau upoze ma question, ngapvo journaliste yadjitamka ya ukana, Yusuf Mohamed Bwana hamba hadjibiwa ne ze ndrongoo ikao nde zadjiri. Apvo nge, pvwaka dhwamana mdzima, hau shababi mdzima, hau leader mdzima waho mdji wa Nkazi, hakaurongowa, hamba ukana ze ndrongoo izo hazamba. Na yapvo epvo yazamba, hadjibiwa ha namna ndri. Hadjibiwa ya ukana, ndapvo omwenje warengwa ho msirini mwa djumwa. Hau hadjibiwa, ngwe yakana, omsihiri ukandza udje umenyewa. Apvo nge tsikandza nambe ukana, haduwaza le kalima ela raru. Haukana Yusuf Mohamed Bwana hakaudjibiwa, hasibabu nde ze horiho yakaurelwa Athumani Azali, haukana ze horiho zirendeha nde madji owakomori wanwao, zirendeha nde shahula owakomori walao. Sha Yusuf Mohamed Bwana kayakaudjibiwa ya ukana, we mndru ya enda yakupva omwenje msirini, izo tsi ndizo zakaudjibiwa. Hau kayadjodjibiwa msihiri waho Komori, hauka ula pvangu msihiri wahe Komori umenyewa. Apvo nge tsikandza nambe ukaya masuala yaka mararu, hambe mayili, sha le dzima kadjaliduwaza, sha kadjakandza yambe, haukana iyo ndizo zatsongeza Yusuf Mohamed Bwana yakaudjibiwa, ndapvo kana hakaurwa horiho. Hakaurwa horiho, sha tsi uka hakaudjibiwa pvo mwenje warengwa msirini, hau hakaudjibiwa bari omsihiri wandzo umenyewa. Apvo nge tsikandza nilance message iyo ya ukana Athumani Azali yake radhi, yaziye wandru midjini, ba ngutiyo balbala. Ngutiyo balbala harumwa emidji yahatru. Pvanu raisi, haina mndru pvoko yo utsaha ze ndrongoo zinu, ndrongoo ndraru. Raisi ndo mndru, ndo mndru tukuza, ndo mndru tukuza entsi yahahe. Eya pvili, ndo mndru ukana sheo harumwa ntsi. Eya raru mapesa. Sha meseye, emba hindru ya raru, ngiyo mbungufu, hauka mshahara wa raisi wo mbungufu. Raha ne mishahara pvoko ngiyo na wanadamu walipvwao pvo ntsi dju, hau harumwa ulemengu. Apvo nge haina mndru kao hakautsaha uraisi, ula ngutsaho ha sheo. Ngutsaho yalekeze ntsi yahahe. Ze ndrongoo izo zo mbili, ngizo lingwani mwa Athumani Azali. Sha izo yadunga hadungu mali. Na yapvo emali iyo, nge ketswendesa yentsi, haukana ikaubidi yarenge mali inu, hau eka ngu emali yairengao she ntsi ngenda usoni, yentsi ketswenda usoni. Donc, apvo nge tsikandza nambe ukana Athumani Azali, tsi ukana ngwandziwa harumwa entsi, kutswandziwa, haini pvahanu wahenda, ngotsorwa horiho. Ngorwa horiho haini pvahanu wahenda. Apvo nge tsikandza nilance message ya ukana yake radhi. Ba owendesao entsi, owendesao entsi wazi, tsi nde maraiya waheo wohamba. Hauka wao ngwambao, pvozi watukiwao. Ewa, ewendese ntsi ra wazi, ndawe bo raisi Athumani Azali. Hauka pvo utsohandziwa no wanantsi, kaubidi utawe harumwa ezi inu. Apvo nge tsikandza nilance message inu ya ukana wandru wakao wamba ze ndrongoo zila harumwa mdji wa Nkazi, zila omdji wa Nkazi kwadjaka 100% ne ze ndrongoo zarendwa zila. Apvo nge leo pvo Mnyezi Mngu anike swabaha nadja pvanu, tsikandza nilance message inu ya ukana wala tsi mashababi wa urongole Nkazi, na waizo wahamba kwadjamba yo Nkazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, marahaba, mwananyasi Isa Mvulana, shababi shujaa wa ho mdji wa Nkazi. Ngaridunge ne shindo ilo badala ya kabla ya uziya le djimbo la twaifa. Kwazidi! Kwazidi! Hapvo ndo pvali nganyi pvanu! Nalawe, nalawe, Kwazidi! Ngasina mpaka mpakani, mpaka Kwazidi. Haro, harimwa yentsi ya Komori. Na yentsi libre. Yarilihunana na daula ya haki. Marahaba, shama shitukufu mahudhuri ya kwanza la Republiki. Yari wana mfalme na wana wanao. Uyatukuza kabisa. Bakisha, hata umwishoni wa hayo. Kamja buje. Kanyi bana inu. Basi, mpaka mpakani, mpaka Kwazidi hadawa. Ye mwana ha Kwazidi. Kujaraha. Raha zara kajaza. Mwenyezi Mungu na ujua usiku. Mwenyezi Mungu na ujua saya. Bana taratibu. Kaja ulitana ya Kwazidi. Ambiance ya Place de la République, haukaya umwaha unu. Kaza lwelese ukaya ari démarrer, prêt. Ngasi prêt. Prêt jusqu'au bout. Ngasi prêt. Ujitwanaye, ili Kwazidi. Yarohe harimwa. Ye mwenye hango zidi. Marahaba, namtsangalie hunu tribune pia, namtsangalie hunu pia ridjari haze la djimbo la twaifa kwezi. Namtsangalie hunu pia, namtsangalie hunu ridjari hime pvamwedja, ripvoshelea la djimbo la twaifa. Rende na ukaza kifu ya maandamano ya ho mfumo wa 145, yaani tsi hale yapvo maha miraru, rangu haina mfumbili, ridja Place de la République, eka karidjadja yapvo neka ze conditions karidja ruhusu, sha si fanya maandamano harimwa ze réseaux sociaux nda sheka. Ngaridjo henda na udunga le djimbo la twaifa, pvamwedja ne mwananyasi Atu eka nge tayari kwezi. Sha le djimbo linu wandru wambo ka Atu, e miziki yahe ngiyo la, wandru kwatsushinda walipvoshelea. Besa djumbu la lende le djimbo lile, parce que ngarihezo haraka, pvalo ngale ndo hambani. Arungwa na wana, arungwa kwatsushinda udunga ye, ngaridjo tsaha, adjo tsaha version, idjoka rapide mbali, parce que wandru ngwahezo haraka. No le djimbo ngale ndo hawelevu, wandru ngwadanganya hao mbali. Ngaridjo lishilia, eni wakati yadjo ulipatsa. Almadi, ngarishukuriao. Sina mdzadze hatru wa shiduniani ya mbude kwezi, yarinika enveloppe upande wa mwana, amungo ngarimshukuriao. Daino wandru ikao ngwasaidia umbana inu, Mnyezi Mngu nawapve, yawendjezize, insha Allah. Ngamdjuwa uka mwanamshe hatru radhwiya yuka pvanda inasi wa imma ngena udhuri wa kibinadamu, ngudjo kaya nasi pvanu 2000 djawe kamgwa pvendru. Ngarumiao micro ndzima Atu tsikena haja, kapvatsi problème. Malawe. Marahaba, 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 shama shitukufu. Wakati tunaendelea na utaratibu ya maandamano ya hatru, yakaendelea pvanu Place de la République ikao, yalule maandamano ya mfumo wa 145, rangu ridjao Place de la République. Mkadanyi harimwa esheni ya Opinion Libre Comores, sheni yahe daula ya haki, haukaya karina uraje pvanu ngo yahe daula ya haki. Kama madjani, mwanani, mwana tadari, kura, kura, pvanu Place de la République. Nashukuriya wanu ikao wadungao ye sheni ya Opinion Libre kwa heno wakati. Na uko nona utangaza mipango mbalimbali. Pvanu nona utaratibu ya maandamano ya hatru. Yadjodunga ne djimbo lilo baada yapvo, ribaye ye antenne. Marahaba mendji. DJ Nazardine. Sawa.